Ah, on a déjà vu, d'accord, on était rendu à la Doumit. Abba la gala. Assis-toi sur une chaise, mon amour. Abba la gala va Neeman, Shayu Yecholim les voir Bacho, ok, on a déjà vu ça. Vous vous rappelez, Nahon? Quoi? Vous vous rappelez? Non, pas sur le sofa. Je me rappelle pas, j'ai pas fait. Sur le sofa. Vous vous rappelez sur le Israël que Tous mes amis ont tout, tout qu'il y en a, s'il y en a des amis en français, alors je parle avec eux en français et ils ont dit qu'ils se connaissent ça. Nahon, tu écoutes? Les amis en français, ils connaissent ça. Ouais, tu écoutes Israël? Alors, tu te rappelles? Il était sur il était parti sur la gala pour faire une parnassa. Tu te rappelles? Il était parti sur la gala et il avait voulu faire la parnassa. Et le Baal la gala avec le Neeman, il s'était enfui. Et ensuite, lui, il était resté tout seul sur la gala. Et après, il s'était jeté. Il n'avait plus de nourriture. Il avait un sac de pain. Et il n'avait plus de nourriture. Alors, il s'est jeté par terre comme une truc. Et il était tellement faible qu'il ne pouvait même pas se tenir debout. Parce qu'il ne pouvait pas marcher. C'était un rigastan handicapé. Et il mangeait des plantes tout autour. Comme ça. Jusqu'à ce qu'il a trouvé une herbe qui goûtait très bon. Il était devenu expert dans toutes les plantes. Parce qu'il mangeait que ça. Et il a trouvé une plante qu'elle goûtait tellement bon, elle était spéciale. Il a dit, elle est trop bonne, il faut que je vois ce qui se passe. Qu'est-ce qu'il a fait ce roulik? Il a pris la plante, il a arraché avec la racine, et il a vu que dans la racine, c'était pas une plante, c'était une plante avec une racine de diamant. Et un diamant Merouba, 4 côtés. Et chaque côté, il avait une propriété qu'il pouvait amener. Et le premier côté, c'est marqué que celui qui va tourner ce côté devant sa face, il va être transporté à un endroit où est-ce que la nuit et le jour se rassemblent. Et alors, c'est ce qui est arrivé. Et regarde, on était rendu ici. פעם אחת בא לעשב אחד שעדיין לא אכל עשב כזה והוטב בעיניו אותו העשב מחמת שהיה אוכל זמן רב עשבים והיה מכיר בהם ועדיין לא ראה עשב כזה. וישב עצמו לעוקרו עם שורשו והיה תחת השורש דומית והדומית היה מרובע וכל צד היה לו סגולה אחרת ובצד... זה הדיאמון. והדומית היה מרובע וכל צד היה לו סגולה אחרת ובצד אחד היה כתוב שמי שיוחז אותו צד יישא, non, שיוחז אותו צד, tu vois, on ne se trompe pas qu'il le met dans sa face. מי שיוחז אותו צד יישא אותו למקום שיום ולילה נתקבצים יחד, שהשמש והירח נתקבצים שם ביחד, וכשהקיץ סביב השורש שהיה עם הדומית נזדמן שאחז באותו הצד המסוגל לישא אותו למקום שיש שיום ולילה נתכנסים יחד ונעשה אותו ונעשה אותו ובא למקום שיש שיום ולילה non j'ai dit non mon amour par terre non mon amour non mon amour il n'y a pas de place שיום ולילה נתוועדים יחד והסתכל והנה הוא שם במקום ששמש וירח באים ביחד. On s'est arrêté là. Alors il s'est arrivé dans un endroit où est-ce que le soleil, la nuit, le jour, le soleil et la lune, ils se rencontrent dans un endroit. ושמע שהשמש עם הירח מדברים, והיה השמש קובל לפני הירח, באשר שיש אילן שיש לו ענפים רבים, ופריו ועליו וכל ענף וענף, ופרי ועלה ויש לו סגולה מיוחדת, שזה מסוגל לבנים, וזה מסוגל לפרנסה. לא הבנתי, כן. והיה השמש קובל לפני... Alors,
והיה השמש כובל לפני הירח, באשר שיש אילן שיש לו ענפים רבים, ופריו ועלה וכל ענף וענף ופריו ועלה ועלה, יש לו סגולה מיוחדת. C'est-à-dire, il y avait un arbre, mets-toi à droite s'il te plaît, ne me dérange pas. Alors il y avait un arbre où est-ce que chaque branche, chaque feuille, elle avait une propriété acheret. Il y en a une qui pouvait apporter la parnassa, l'autre qui pouvait apporter la refoua, l'autre qui pouvait apporter le zivoug. Et le soleil, il avait de la peine parce que il y avait un seul arbre comme ça dans le monde, et le soleil, il était soref auto. On va voir. ועלה יש לו סגולה מיוחדת, שזה מסוגל לאבנים, וזה מסוגל לפרנסה, וזה מסוגל לרפואה, תכולה, וזה לחולת אחרת, כל אחד ואחד מסוגל לדבר אחד. וזה האילן, היו צריכים להשקיטו. ואם היו משכין אותו, היה מסוגל מאוד. Cet arbre-là, si on lui avait ajouté de l'eau froide, il aurait été vraiment magnifique, tu vois. Il aurait été, comment dire, il aurait été vraiment, il aurait été vraiment bien. Déjà, l'arbre, il avait toutes les ségoulottes. Mais si on l'arrosait, il avait encore des ségoulottes encore plus fortes. Et le soleil, il se plaignait. Et il avait dit non seulement le soleil, il a dit non seulement cet arbre-là, on n'arrose pas, mais en plus, moi, avec mes rayons, je le sèche. Alors c'est grave, tu comprends? Ça m'évite ou non? J'ai envoyé 3 lignes à chaque fois. J'ai dit monsieur. Alors on continue. Tu comprends Israël? On y va, on continue. וזה העניין, היו צריכים להשקותו, ואם היו משכין אותו, היו מסוגל מאוד, ולא די שאין אני משקה אותו, אלא שעל ידי שאני מזריח עליו, אני מייבש אותו. ענתה הלבנה ואמרה, אתה דואג דאגות אחרים, אני אספר לך הישג שלי. Alors qu'est-ce qu'il a dit? Il a dit Anta Alevana Ve'amra. Ata. Alors la Levana elle a répondu, elle a dit Ata doeg Deagot Acherim. Ani asaper lecha esek sheli. Eyot שיש לי 1,000 הרים, וסביבות ה1,000 הרים יש עוד 1,000 הרים. des montagnes. אז יש 2,000. ויש מקום שדים. והשדים יש להם רגלי תרנגולים, ואין להם כוח ברגליהם, ויונקים מרגלי, de la lune. ומחמת זה אין לי כוח ברגלי, ויש לי קצת אבק, ומחמת זה אין לי כוח ברגלי, ויש לי אבק, היינו פול, שהוא רפואה לרגלי, ובא רוח ונושא אותו. Attends, j'ai pas compris. Attends, ouais. Non, ne la dérange pas. Literally. He's like, en 2 mots, tu es une grosse merde. Literally, I was like shocked. Je te jure. He goes, parce qu'il a parlé de Rabbi Nachman. He wrote, like you don't understand what he wrote. He goes, pour ce qui est de Rabbi Nachman, tu représentes son antithèse, mais il dit une chose. Il n'y a pas de désespoir dans la vie. Donc je ne désespère pas sur ton cas, aussi difficile que c'est. Donc essaie de faire tchouva, arrogance, fausse accusation, méchanceté, diffamation.